Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Matavuvale ena mataka ni siga edaidai. Kidavaka tiko na turaga na Prime Minister. Kila ni kemuni a tiko voli mai Vanua Levu, kevaka ni sema tiko mai na mataka nikua, se ni sa tiko tale beka i Viti, se vei beka na vanua ni sema tiko mai na mataka nikua, se kemuni na qai lai sarava vakamalua. Kidavaka tiko na gauna oqo na nomuni bula ena yaca ni Gone Turaga vinaka o Jisu. Veikidavaki ki na Cabinet Ministers le 12, le ciwa na Assistant Ministers, le 21 na Permanent Secretaries. Liga ni veiqaravi, na matanitu, na essential services, taura na gauna vinaka oqo meu kidavaka nomuni bula ena mataka ni siga edaidai. Veikidavaki tale ga na yasana 14 ni noda vanua, turaga bale, marama bale kei Viti. Kemuni dau taleitaka na porokaramu vaqo mai na aua ni 11 ki na 12, mai na Moniti ki na Vakarauwai. Miracles do happen. Kemuni dau nanamaki mai, kemuni dau sema mai, au kidavaka tiko na nomuni bula, na yaca mana, na yaca qaqa, yaca ni Gone Turaga vinaka o Jisu. Veikidavaki tiko ki Viti raraba, yasana e 14, na veimataqali, na veitokatoka, na veiyavusa, na veikoro, na veimatavuvale. Veikidavaki na vanua ni cakacaka. Kemuni beka dau marautaka, dau taleitaka nomuni sema mai na mataka nikua. Nomuni office, nomuni vanua ni cakacaka, nomuni vanua beka ni gunu ti, se ni sema tiko mai na nomuni motoka. Au sa kidavaka tiko na nomuni bula. Veikidavaki tale ga vei keda sa da lai tu mai valagi, da lako vakaqito, lako vakacakacaka, se da lako vakavuli. Vei keda sa da lai lewe ni vanua tudei tu, na vanua duidui, na veiyasai vuravura keda sa lai tu yani kina, mai Merika, mai Esia, mai Europe, mai Jamani, mai Australia, se Niusiladi, ki na wasa Pasifika. Vei beka na vanua iko sema tiko mai kina na mataka nikua, sa taura na gauna vinaka oqo meu kidavaka tiko na nomuni bula, na yaca mana, yaca talei, yaca ni Gone Turaga vinaka o Jisu. Vinaka vakalevu nomuni dau sema mai, vinaka vakalevu nomuni dau kaukauwa mai, nomuni dau solia na nomuni gauna ena veimataka, moni dau nanamaki ena porokaramu vaqo. Veikidavaki tale ga na vakavinavinaka levu na mataka nikua kei na ulu ni veiliutaki na Mai TV, na director Stanley Simpson, vaka kina na CEO Mrs Rachel Vulaono. Sega ni guilecava na qase levu ni soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono. Rawa ni biu vata dua na ituvatuva vaqo, dua na tavata, rawa ni da mai veimasulaki kina na miracles do happen. Kau mai na leqa kece ga, ko vua na iwali ni leqa, na Gone Turaga o Jisu. Au veikidavaki tiko vakadua na mataka nikua, kidavaka tale ga na nodrau bula na italatala qase, rau sema tiko mai, rau mai, keitou na mai duavata tiko na veiqaravi ena mataka nikua. Kidavaka tiko na bula ni Associate Senior Pastor Stevens ena mataka ni siga edaidai. Kidavaka tiko na bula ni talaqase Sakiti na mataka ni siga edaidai. Keitou na veimasulaki tiko yani. Vaka tiko na kena ivakarau, na ulutaga, e tolu tiko na ulutaga ena masulaki liu tiko i liu, na lotu, na vanua kei na matanitu, ni bera ni qai tauri tiko na qiri, na qai wili tiko na text. Kevaka keda na dau via qiriqiri mai, da sema mai, naba ni talevoni 3317199, na talevoni dabe, se na text 9274877, se na Vodafone, se na Digicel 7243909. I would like to take this time to welcome the non-iTaukei speakers. We would like to do a special welcome to you this morning. We welcome you in the mighty name of Jesus Christ, our Lord. Wherever you're joining us from, from the comfort of your living room, or from your office, or from your car, or from the apps of your mobile phone, wherever you are located this morning, or even if you're joining us from abroad, we would like to take this time to thank you for setting aside this hour ahead of us to join us in prayer, in text, that whatever problem, whatever mountain, whatever issues you're going through, the issues of life, we want to assure you, my friend, this morning, that there is a God out there, the Lord Jesus Christ, that there is nothing whatsoever is impossible with him. Me vaka na kena ivakarau, sa na masulaki sara tiko na rua na ulutaga, keitou na vakaitavi tiko ni bera ni qai dola tiko na talevoni, qai tauri tiko na qiri. Sureti sara tiko na bula ni talatala qase Stevens, na imatai ni ulutaga me kauti keda tiko yani ena masu na mataka ni siga edaidai. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi. Aleluya. Tamaqu, ni vaqo na kena irairai na mataka vinaka nikua. Ka nomuni vosa e vakavoui na nomu loloma na veimataka kece ga. Tamaqu, sa noqu itavi meu cabora yani vei kemuni na vanua lomani o Viti. Kaya nomuni vosa Tamaqu, na vanua, na vanua me vakarorogo na domo i Jiova. Vinaka vakalevu na platform oqo, na aua ni masu oqo. Tamaqu, keimami vakabauta, Tamaqu, na siga vinaka nikua, na masu e tiko kina na kaukauwa me cabori vei kemuni neimami vanua lomani o Viti. Tamaqu, ena mataka vinaka nikua, cabora na 14 na yasana ki vei kemuni ena siga vinaka nikua. Na tolu na matanitu, Kubuna, Burebasaga kei na Tovata ki vei kemuni ena mataka vinaka nikua. 195 na tikina, 1095, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Na kena veikorokoro, Tamaqu, ki vei kemuni. kemuni, ni qai ube na nomuni dra. Tamaqu, na gauna oqo e Viti, na gauna sotavi tiko kina na dredre ena vanua o Macuata, o Bua, Cakaudrove, ki vei kemuni. Labasa, Tamaqu, na siga vinaka nikua vei kemuni. Uasivi, Tamaqu, era vakacacani tu na cagilaba. Ko sa qai lako siviti keimami ga na loma ni macawa sa oti. Tamaqu, au sa masulaka, Tamaqu, na mataka vinaka nikua. So era lako curuma tu na dredre, Tamaqu, sega nikua. Sega beka tu na isulu, sega beka tu na vale me ra vakaruru kina. Ia au vakabauta, Tamaqu, na siga vinaka nikua, loka ni matamuni se coba tu na vanua lomani o Viti. Ligamuni ka Aisea se bera vakadua ni lekaleka. Au sa nanuma, Tamaqu, na vanua, Vanua Levu vei kemuni. Labasa, Savusavu ki vei kemuni na mataka vinaka nikua. Au sa cabora nodra bula, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Baleta kemuni ko ni voleka na isulu keimami daramaka ena mataka vinaka nikua. Ke sa rawarawa vua na tina ni gone me guilecava na lewe ni ketena, ia o lomalagi, na Tamai keimami mai lomalagi, sa dredre me guilecavi keimami ena mataka vinaka nikua. Au sa cabora vei kemuni na yasana o Lau, na yasana o Rotuma, Tamaqu, na siga vinaka, na yasana o Bua, Macuata, Tamaqu, o Ra, o Ba ki vei kemuni ena siga vinaka nikua. Lomaiviti, Tamaqu, Kadavu, na colo kei Nadroga, na colo kei Naitasiri. Yasana o Ra, Tamaqu, na siga vinaka nikua, Kadavu vei kemuni. Tamaqu, na siga vinaka nikua, yasana taucoko e Viti, na kena 14 na yasana, vei ira na veiliutaki, Tamaqu, siga nikua sa mai vei kemuni. Au sa masulaka nodra bula, Tamaqu, na bula ni vakarorogo talairawarawa na nomuni vosa. Baleta kemuni ko ni sa vosa na veisau ni draki. Kemuni sa vosa vei keimami na leqa ni kakana. Kemuni sa vosa vei keimami na dredre ni bula sa sotavi e Viti na siga vinaka nikua. Ena veimate eso sa vuka tu neimami vanua lomani o Viti. Au sa cabora vei kemuni ena siga vinaka nikua. Na kena yavusa, na kena tokatoka. Au sa cabora vei kemuni na mataka vinaka nikua. Tamaqu, na kena baravi, na kena dela ni ulunivanua. Tamaqu, na cakau, na uciwai, na buca, na kena qoliqoli. Tamaqu, ni vakatabuya mo ni ubia na nomuni dra ena siga vinaka nikua. O Viti, Tamaqu, ena bula ga vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Kaya na nomuni vosa, Tamaqu, sa sega ni bula tamata na madrai duadua ga. Sa bula na tamata ena veivosa kece sa lutu mai na gusu i Jiova. Tamaqu, era na neimami veiliutaki na loma ni vanua. Au sa vakatabuya nodra bula ki vei kemuni. Turaga ni yavusa, Ratu na Bulou, liuliu ni mataqali, liuliu ni tokatoka. Tamaqu, na gauna oqo me ra sa vuki vei kemuni ena siga vinaka nikua. Na gauna oqo me ra sa tekiduru na veiduru kece ga, ka vakatusa na veiyame kece ga ni o kemuni Kalou na siga vinaka nikua. Yavusa, na mataqali, au sa cabora vei kemuni na tokatoka. Tamaqu, na siga vinaka nikua, so era na vakarorogo beka tu mai, Tamaqu, na porokaramu na mataka vinaka nikua. Se mani vakacava era vakarorogo tu mai kina, Tamaqu, se na vanua cava. So era vakarorogo mai na vanua e cakacaka. So era vakarorogo mai na nodra living room, Tamaqu, na vanua cava ga, na 14 na yasana. Au sa cabora nodra bula vei kemuni ena mataka vinaka. Na vanua lomani o Viti, au sa cabora vei kemuni ena siga vinaka nikua. Kei na veika e bula, Tamaqu, siga vinaka nikua. Veika keimami sa taukena neimami vanua o Viti, Tamaqu, ni qai ubia na nomuni dra. Tamaqu, vei ira na vakacacani tu na cagilaba, sa qai lako siviti keimami. Tamaqu, au sa cabora nodra bula vei kemuni. Macuata, Bua, Cakaudrove, ena siga vinaka nikua. Labasa, Tamaqu, Savusavu, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Tamaqu, lomalagi, Tamaqu, na siga vinaka nikua, se bera vakadua ni bera. E veisau na draki, kemuni sega ni tamata mo ni dau veisau vakadua. Tamaqu, mataka vinaka nikua, au sa cabora nodra bula. Tamaqu, na solia na vakacegu, Tamaqu, e tiko taudua ga vei kemuni. Ni qai ubia na nomuni dra na ka kece taukena na vanua lomani o Viti. Tamaqu, noqu itavi na cabora i lagi na vanua lomani o Viti. Masu, sega tale e dua na yaca, Jisu na iVakabula. Kemuni na noqu Kalou, na mataka nikua au sa cabora vei kemuni. Jisu, vinaka vakalevu. Turaga, vinaka vakalevu na nodra bula na lewe ni matanitu o Viti. O ira na kena vakatagedegede e cake, Turaga. Oqo na matanitu kemuni kaciva, kemuni lumuta, kemuni ordaintaka me qaravi Viti ena gauna vinaka, Turaga, na gauna oqo. Vinaka vakalevu na nona bula na Turaga na Peresitedi. Tamaqu, na siga nikua au sa cabora vei kemuni na nona bula. O Turaga, na nona vale ni volavola, Turaga, na nona matavuvale. Au sa cabora vei kemuni na itavi, Turaga, e vakataqara tu na vatavata ni tabana. Ni yalovinaka na noqu Kalou, ni na qai lumuti koya, Turaga, me na solia na vakatulewa dodonu, na vakatulewa vinaka, na vakatulewa e vakalomalagi, Tamaqu, ena kena qaravi na vanua oqo o Viti. Vinaka vakalevu, Turaga, na nona itavi. Kemuni sa kacivi koya kina, Turaga, na veitabacakacaka taucoko ena veiqaravi kina, na veitabana taucoko, Turaga, ena vakaitavi kina. Au sa masu na noqu Kalou na siga nikua ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ni na qai tara na nona bula, ni tara na mata ni yalona, Turaga, me na qarava na itavi kemuni sa kacivi koya kina. Vinaka vakalevu na nona bula na Prime Minister, Turaga. Na nona bula, Turaga, na siga nikua au sa cabora vei kemuni. Se vanua cava e Viti, Turaga, e tu kina na gauna oqo, se itavi cava e Viti e qarava tiko na gauna oqo, Turaga, au sa masu na noqu Kalou ni na qai tu vata kei koya, ni na qai tu raviti koya ena veigauna taucoko, ena kena qaravi tu na matanitu ko ni biuta e ligana, Turaga, me na veiqaravi kina na vanua e lako voli kina, Turaga, na siga nikua. Au sa cabora vei kemuni na nona bula, Turaga, nona vakatulewa, na nona cakacaka, Turaga, na nona valenivolavola. Vei ira era cakacaka ena nona valenivolavola, Turaga, au sa sa masulaka na nodra dui bula ena siga nikua. Turaga, au tu saqata na cakacaka butobuto, na cakacaka ni lawaki ca Turaga, na cakacaka cava tale Turaga. Au sa tu saqata ena mataka nikua kau sa kerea Turaga vei kemuni ni na qai tara na mata ni lomana me ra cakava na cakacaka era sa kacivi kina ena kena qaravi na vanua oqo o Viti Turaga. Au sa masulaka tale ga na nodra bula o ira na minisita Turaga. O ira na lewe 12 na minisita Tamaqu era veiqaravi tu oqo ena matanitu vinaka oqo o Viti. Na nodra duidui portfolio Tamaqu kemuni sa biuti ira kina. Na duidui tabana era dui qarava. Jiova na noqu Kalou, au sa masu vei kemuni ena mataka nikua. Ni na qai takoso ki na nodra bula. Tara na mata ni lomana Turaga, me ra na qarava na itavi kemuni sa kacivi ira kina Turaga. So na gauna sega ni rawarawa na veiqaravi. So na gauna era dusi, era vosataki Tamaqu. Ia au sa masu vei kemuni ena siga nikua. Ni na qai rogoca na nodra qaqa ni masu, nodra dui tagi vei kemuni, nodra masu vuni, nodra masu lo. Tamaqu na noqu Kalou, au sa vakabauta ena siga nikua ni kemuni na solia vei ira na nomuni vakacegu me ra na qarava na itavi kemuni sa veikacivi kina vei ira Turaga. Vinaka vakalevu na nodratou bula na vukevuke ni minisita. Eratou lewe ciwa Turaga. Na kena veitabana eratou veiqaravi kina. Na nodratou veiqaravi kina na nodratou minisita liu Turaga. Au sa masu vei kemuni Jiova na neimami Kalou, na Kalou ni vanua oqo o Viti, na nodra Kalou na veikalou, na nodra Tui na veitui, na nodra Turaga na veituraga, ni na qai yalovinaka. Cokotaka na nodra bula Turaga, o ratou na lewe ciwa na vukevuke ni minisita ena mataka nikua. Me ratou na qarava na itavi kemuni sa kacivi iratou kina. Vinaka vakalevu na yalo ni veiqaravi. Vinaka vakalevu na yalo ni cakacaka kemuni na solia vei iratou. Se vakacava na minisita eratou, ministry eratou veiqaravi kina. Se vakacava na minisita ena liutaki iratou Turaga, au sa masu. Noqu Kalou, ni na qai sotavi iratou. Au sa masulaka na nodra bula ira vunivola tudei, permanent secretaries ni vei ministries. Tamaqu, au sa masu ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu. Sega ni itavi rawarawa na nodra itavi. Era cicivaka tu e dua na ministry taucoko. Ia Turaga, era na gadrevi kemuni ena mataka nikua. Kau sa masu na noqu Kalou, ni na qai tala ira na nomuni agilosi. Lai turaviti ira na nodra cakacaka na veisiga na veibogi. Era yadra voli na kena mataka, ka ra yadra voli na kena bogi. Era kerea voli na nomuni kaukauwa, na nomuni vuku. Ni qai sovaraka vei ira Tamaqu na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga. Siga nikua na nodratou bula na to ni veisaqa. Mai vua na iliuliu ni to ni veisaqa, vei ira na lewena, vei ira na pati vakapolitiki Turaga. Soqosoqo vakapolitiki era lewena voli na to ni veisaqa. Au sa masulaka vei kemuni Turaga ni solia vei ira na kena yalo, na kena igu, na kena kaukauwa, na kena icegu. Ena nodra qarava na itavi, na kena yadravaki tu na cakacaka ni matanitu. Na kena yadravaki tu na veigacagaca taucoko e qarava na matanitu ni vanua oqo o Viti. Vinaka vakalevu Turaga. Na nodratou bula ira na turaga na marama. Era dabe ena loma ni palimedi Turaga. Era dui qarava na itavi era dui kacivi kina. Era digitaki kina, era dui lesi kina Tamaqu na noqu Kalou. Me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni Jisu. Turaga na noqu Kalou, sa masulaka tale ga na veitabana taucoko ni matanitu. Na tabana ni bula Turaga. Na gauna oqo Turaga, na tabana ni vuli, tabana ni ovisa, na tabana ni mataivalu e wai, na mataivalu e vanua. Na veitabana kece vakamatanitu Jiova na noqu Kalou. Au sa masu vei kemuni ni yalovinaka. Solia vei ira na vuku, solia vei ira na vakasama, na vakatulewa dodonu, na rai yawa, na rai titobu, na kila ka sa mai vei kemuni, me ra na qaravi ira rawa kina na lewe ni vanua oqo o Viti. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na solia vei ira na kena veivakanananu, me ra na qarava na itavi ko ni sa lesi ira kina. Tamaqu, na gauna vinaka oqo sa nanumi ira kina na nodra bula o ira na vakalesilesi vakamatanitu era tu voli mai na vualiku ena kena lai qaravi na vanua era vakacacana ena cagilaba. Jiova na noqu Kalou, era takosova tu na kena veidelana, era cabeta na kena veidelana, era sirova na kena veibuca. So era qalova na kena wasawasa, so era takosova na kena uciwai ena nodra lako voli me ra lai veivuke. Tamaqu na noqu Kalou, ni qai solia vei ira na nomuni kaukauwa. Ni na qai vukei ira, ni na qai tu vata kei ira. Ena tu beka na luma ni yalo, na rere beka na taga ya ena vuku ni veiqaravi era lai veiqaravi kina. Tu beka na vakanananu era na vakanananu kina ena nodra vale. Ia na noqu Kalou, ni kemuni na neimami Kalou, kemuni sa neimami Kalou, ka keimami sa nomuni tamata. Keimami vakabauta ena siga nikua na nomuni yalayala ko ni a solia vei Josua na nomuni tamata, ni ko ni na sega ni laivi keimami, ka ko ni na sega ni biuti keimami. Vinaka vakalevu Turaga, ni ko ni na tu vata kei ira na itavi era qarava. O ira na turaga, na marama, era vakalesilesi ni matanitu, o ira na mataivalu Turaga kei na veitabana tale eso era duavata ni lakolako Turaga ni vakacoko na cagilaba. Au sa masu Jiova na noqu Kalou, kemuni na qai veisotari vei ira. Vinaka vakalevu na vakacegu ko ni na solia. Vinaka vakalevu na kaukauwa, na qaqa, na icegu kei na kena yalo. Sa cabori vei kemuni ni siga nikua, ena sega tale ni dua na yaca, na yacamuni ga Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Father God, as we come before you this morning, Father, we pray for all the churches. We pray for all the denominations, different denominations. We pray, Father, for its ministries. First of all, Father, we thank you for your mercy. We thank you for your love. We thank you for your anointing. We thank you, Father God, for the provision. Father, we know that Cyclone Yasa has left us. Father, we thank you. We may have prayed, we may have fasted, but Father, your plan is the best plan of all. Father, we pray for the families that has been displaced by the cyclone. Father, we pray, we remember them this morning in our special prayer. We remember the churches, Father. Father, we pray for the spirit of togetherness. Father, we pray for the spirit of love amongst its ministries, Father. We pray for all the denomination. We pray, Father, for the Qase Levu. We pray for the senior pastors and the presidents, Father. We pray for the pastors. We pray, Father, for the hierarchy in the church. Father, we pray that as such a time as this, Father, we will come together. We will put our differences aside. Father, the spirit of competition, the spirit of jealousy, the spirit of slandering, the spirit of gossip, Father, we will put all that aside because we serve one living God. Father, one manual, which is the Bible. We may be known by different names. We may be known, Father, by different ministries. We may have a different way of worshiping you. But, Father, we serve one God. Father, we remember the people that are out there in the world, in the streets, Father, taking the gospel, sailing the seas, Father, going through the mountains, the valleys, Father, crossing the rivers because of one life, because of one family, to be saved, Father, we pray for them. Father, we pray for the strength. Father, we pray for the open doors. We pray, Father God, for the healing. We pray, Father God, for the provision. Father, we pray for your love. Father, we pray that your hands, as your prophet Isaiah says, Father, 59:1 and 2, your hands are never too short. Your ears are never too dumb to hear our prayers. Father, we remember all the people, all the men of God, women out in the world, Father, taking the gospel. Father, we pray for their families. Turaga, keimami sa nanuma na veisoqosoqo lotu taucoko kece sara ena mataka ni siga edaidai. Duidui beka na yaca keimami kilai kina. Keimami sa veimasulaki na noqu Kalou, na yalo ni duavata, na yalo ni cakacaka vata, na yalo ni veinanumi, Turaga. Mai vakanadaku tiko na cagilaba o Asa, Turaga. Sa gadrevi na gauna oqo na soqosoqo lotu me duavata. Sa gadrevi, Turaga, me keimami liga vata, keimami domo vata, keimami duavata, Turaga, na kena sagai me ra vueti na lewe i Viti, Turaga, era vakaleqai tu. Ia, Turaga, ena taura ga na tamata yalovinaka, ena taura ga, Turaga, na soqosoqo lotu yalovinaka, dau cakacaka. Sa masu na noqu Kalou na mataka nikua, ni kemuni na vakayaco ka, kemuni na takoso, kemuni na veivakarautaki, kemuni na veisotavi, ni na dolava na katuba, ni na voroka na ilati, ni na serelaka, Turaga, na duidui, ni na serelaka, Turaga, na veidredre kece ga e tu na loma ni soqosoqo lotu. Me keimami lako vata mai, Turaga, baleta ni o Viti e gadreva tiko na lotu me cakacaka vakaukauwa na gauna oqo. Vinaka vakalevu, Turaga, na mataka nikua. Vinaka vakalevu na kena ilumu. Vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni serau, na nomuni tiniara. Vinaka vakalevu, Turaga, na ilumu drodro, na ilumu talei, na ilumu vakaikuritaki. Na sobuti ira na nomuni tamata era na lako yani, Turaga, ena vuku ni veiqaravi. Vinaka vakalevu sara na mataka nikua. Oqo na masu sa cabo, keimami masu ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Veikidavaki tale vakadua na mataka ni siga edaidai. Vei keda na sema tiko mai, kevaka keda qai sema mai, taura na gauna vinaka oqo meu kidavaka tiko na nomuni bula. Me vaka ga na kena ivakarau, sa mai oti tiko na masu ulutaga, sa na vakarau qaravi sara tiko yani, ke na tauri tiko na talevoni kei na text. Kevaka iko sema tiko mai na mataka nikua, talevoni dabe, 3317199. Kevaka iko sema tiko mai, sega beka ni rawa ni o ni na qiri mai, kevaka ni via text mai. 9274877 na Vodafone, 7243909 na Digicel. E, Talaqase, sa toso sara na nodatou veiqaravi na mataka nikua. Talaqase Stephen, so Wate Laite. E, me mamaca na we ni mavoa ka tauvi mate ni suka tale tiko ga. Matai ni text, e? Kena ikarua ga o Navi e vaqara cakacaka. Kerea me rau masulaki mada na rua na kerekere. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, au sa cabora vei kemuni Tamaqu na bula nei Wate Laite ena siga vinaka nikua, na mate ni suka, na mavoa e lako curuma tiko. Tamaqu, sa gadreva Tamaqu na siga vinaka nikua, kemuni mo ni qai ubi koya na nomuni dra ena siga vinaka nikua. Na dra ni lami tawa cala, na dra ni bula, na dra ni veivinakati. Kaya o Jisu Tamaqu na siga vinaka nikua ni lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara na bula nei Wate Laite. Mate ni suka, au sa masulaka me vagalala tani yaca i Jisu ki na nona bula. Se mani vakacava na vanua e vakarorogo tu mai kina, se na vanua e davo tu kina, ena siga vinaka nikua au sa cudruva, tadrutuva ena yaca i Jisu Tamaqu me mavoa, me mamaca na mavoa ena mataka vinaka nikua. Me vagalala tani Tamaqu na siga vinaka nikua na mate ni suka. Ena wai ni kemuni kuita ga keimami sa vakabulai kina ena mataka vinaka nikua. Bula nei Navi Tamaqu e vaqara cakacaka tiko. Se mani vakacava na vanua e vakarorogo tu mai kina o Navi. Tamaqu, ke sogo na mata ni katuba, kemuni na dolava na mata ni katuba. Tamaqu, kemuni se bera vakadua ni veisau, ke bera se bera vakadua ni bera. Tamaqu, na mataka vinaka nikua sa cabora na bula nei Navi. Na vanua sa biu tu kina na application letter, au sa masulaka ni o kemuni na boso ni boso, kemuni na manidia ni manidia. Tamaqu, ke tasogo e dua na mata ni katuba, kemuni na dolava tale e dua. Baleta Tamaqu, kemuni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Na ka sa dredre vei kemuni na tamata, e rawarawa taucoko vei kemuni. Au sa kaciva na cakacaka nei Navi ena mataka vinaka nikua. Au sa masulaka Tamaqu na siga vinaka na nona bula ena siga vinaka nikua. Baleta neimami vinaka sa vu ga mai vei kemuni. Nona vinaka o Navi, na neitou vinaka, na vanua lomani o Viti, o vuravura. Neimami vinaka sa vu taucoko ga mai vei kemuni. Ena siga sa cabora Tamaqu na text e rua ena siga vinaka nikua, me qai saumi sara ga na nodrau masu, me rokovi tiko ga na yacamuni, Jisu na iVakabula. Ni tawasakiti na tobu me veivuke na Kalou ena noqu bula vakayalo, matai ni text ai, kena karua, Susana tauvimate ni suka. E rau masulaki mada rua na Kerekere. Kemuni Jiova na neimami Kalou, na mataka nikua keimami masulaka vei kemuni Turaga dua na bula e gadreva tiko na veivuke, na nona bula vakayalo. Tamaqu na noqu Kalou, kemuni na tu vata kei keimami na veigauna taucoko. Kemuni ke dina na vosa ni nomuni tamata Tevita na daunisame, kemuni sa kilai keimami. Ko ni sa kila na neimami nanuma kece ga ni se yawa tiko. Ia Turaga, au sa masulaka na dua na bula oqo e kerea tiko mai na nona veivuke vakayalo ki na nona bula. Tamaqu, au sa masu na mataka nikua ni na qai tara na mata ni yalona, ni na qai sotava na nona bula, na nona gagadre Turaga, me na lako vakadodonu ena matamuni serau, ni na qai vukei koya Turaga me vagalalataki na nona bula mai na ivalavala ca. Turaga, keitou sega ni taura rawa na yacana ena mataka nikua, keitou vakabauta ni kemuni sa kila na tamata oqo Turaga. Se turaga, se marama, Tamaqu, au sa masu ena mataka nikua me vakamalumalumutaki na veitemaki ni vu ni ca, me na rusa kece ga na ca ni tamata kece ga na nona bula, na iyaragi kece ga Turaga e bucini, me na sagai me na vakaleqai kina nona bula Tamaqu, me na rusa ena kaukaua ni yacamuni Jisu. Ni na qai tara cake na nona bula vakayalo ena mataka vinaka nikua Turaga. Na mataka tale ga nikua Turaga, au sa masulaka na bula nei Susana, e tauvi koya tiko na mate ni suka. Jiova na noqu Kalou, kemuni na Kalou dau veivakabulai. Jehovah Rapha, you are God our healer. I pray, Father, in the name of Jesus, that you'll seal and cover Susanna's life with your blood, from the crowns of her head to the soles of her feet. Me na yaco vei koya na bula. Au sa tusaqata na vu ni, tusaqata na nakita na tamata, tusaqata na mate ni suka. O iko na mate ni suka, ena yaca i Jisu, au sa vosa cudruvi iko, lako tani kina, qara sega na botona. Qori na vanua mo lai kama kina, qori na vanua mo lai vasaqurumati kina. Bula nei Susana, na bula sa soli vua na Kalou me na qaravi kina na cakacaka ni Kalou. Vinaka vakalevu na bula, we receive instant healing today. In the name of Jesus we pray. Amen. Tauvi au tiko na cegu leka, talega Sir Stephen, kei na dredre au sotava tiko na noqu bula vakavuvale. Matai ni text, e? Hallelujah. Kena ikarua, vuce tiko na uluqu kei na mataqu, kau saga tale tiko ga me tara na noqu vale. Masulaki mada rua na kerekere. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, au cabora vei kemuni na text e rua. Tamaqu, dua e text tiko mai cegu leka tiko. Tamaqu, kena ikarua ni text, Tamaqu, gadreva tiko na tara ni vale, gadreva tiko, Tamaqu, na veivuke mai vei kemuni, Tamaqu, ni siga vinaka nikua. Tamaqu, na vanua keimami sa dau cava kina tamata, Tamaqu, kemuni qai dau tekivu kina ena mataka vinaka nikua. Na dredre ni vuvale lako curumi na gauna oqo i Viti, na kavoro, na biligi, na tavutu, na tao. Tamaqu, vinaka vakalevu, Tamaqu, na bula ni veikauwaitaki na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Tamaqu, na siga vinaka nikua, na nomuni dau rogo masu. Au sa cabora, Tamaqu, na siga vinaka nikua, na bula e rua, Tamaqu, rau text tu mai na siga vinaka nikua. Au sa cabora vei kemuni, Tamaqu, na siga vinaka nikua, nodrau bula. Tamaqu, mo ni veisotavi, Tamaqu, na gagadre tiko, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Na tauvimate, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Na gagadre beka vakailavo, e kaya na nomuni vosa na Joni 14:14. Ka kece kemi kerea ena yacamuni Jisu, ko ni na kitaka vakakina. Tamaqu, au sa cabora na bula, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Baleta o kemuni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. O kemuni, Tamaqu, na Tui ni tui. O kemuni na Kalou veivakurabuitaki. Tamaqu, e vuki na wai me waini, rai na mataboko. Au sa masulaka na text e rua, Tamaqu, na siga vinaka nikua, na mataka vinaka nikua. O kemuni mo ni cakacaka mana ena siga vinaka nikua, nodrau bula. O rau text tiko mai na siga vinaka nikua. Au sa cabora, Tamaqu, au sa cudruva na cegu leka ena siga vinaka nikua. Tamaqu, me vagalala tani ena siga vinaka nikua. Vakakina na vuce ni yava ena siga vinaka nikua. Tamaqu, na vuce ni ulu, Tamaqu, au sa masulaka na nomuni dra ena siga vinaka nikua, mo ni ubia ena siga, na nona bula ena siga vinaka nikua. Se mani vakacava na vanua e vakarorogo tu mai kina. Tamaqu, o kemuni, Tamaqu, na siga vinaka nikua, e bula na wamalai ena siga vinaka. Kemuni, Tamaqu, e bula Lasarusa e mai na mate ni sa bogi va, oti e bogi va. Tamaqu, you are still the God of on time. You are the supernatural God this morning. Tamaqu, au sa masulaka o iko cegu leka, vagalala tani, vuce ni ulu, ena yaca i Jisu, ena siga vinaka nikua, ena dra ni Gone Turaga o Jisu, me na vakila o koya na katakata ni Gone Turaga o Jisu ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, kemuni taubale dela ni wai, kemuni sa cakacaka mana tu ga mai na noa nikua kei na veigauna sa vo. Se mani vakacava na vanua era vakarorogo tu mai kina. Tamaqu, na wai ni kemuni kuita ga, ena yaca uasivi na veiyaca kece ga, ena vakabulai kina na rua na text e gole tu mai ena mataka vinaka nikua. Rokovi, dokai, keimami masu yani vei kemuni, Jisu na iVakabula. Amen. Vei keda ga na sema tiko mai, kevaka beka iko sega ni rawa ni qiri mai, se sega ni rawa ni na yaco mai na nomu text, kevaka e tautauvata beka na mate se na kisi e masulaki tiko, iko mo tara na screen. Kevaka iko sara TV tiko mai, kevaka iko sema tiko mai na apps ni nomu mobile, tara sara ga, vakabauta na Kalou ni masu, na kisi e masulaki tiko, ke tautauvata na Kalou, na ilumu ena yaco yani, na veivakabulai ena yaco yani. Iko mo vakabauta ga. Sa toso sara tiko na veiqaravi, na bula nei Ulaiasi, tauvi manumanu soni tiko. Matai ni text. Kena ikarua, na noqu cakacaka e valagi. Jiova na neitou Kalou, sa cabora na bula nei Ulaiasi, e tauvi koya tiko na manumanu soni, Turaga. Au sa cudruva na mate oqo, na mate ni manumanu soni. O iko na mate, rogoci au vinaka sara. Sa cavuraki iko, tagutuvi iko, talaraki iko na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Biuta na bula nei Ulaiasi, kakua ni mai veilasutaki tiko, kakua ni mai vakatotogana tiko na bula oqo. Sa sega na nomu tikina i ke. Au sa masu na noqu Kalou, na bula nei Ulaiasi, bula ni vakabauta, e kauta donu mai na nona text, na nona leqa, Turaga. ki vei kemuni Jisu na iwali ni leqa kece ga. Kaya na iVola Tabu Turaga, na ka sa dredre vua na tamata, sa rawarawa vua na Kalou, na Luke 1:37. Kaya na qase o Jeremaia, na Jeremaia 32:27. E au na Kalou ni veitabatamata kece ga. Dua beka li na ka e dredre vei au Turaga, au sa masulaka na bula ni vakabauta, ni qai cakacaka mana na masu mai Turaki, ena lai veivakabulai. Vei beka na vanua e sema tiko mai kina, e sa i Viti, e sa i vuravura, ni o ulaiyasi ena bula, sa vakatusai na bula, ciqomi na bula ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni vaqara cakacaka i valagi. Sega ni tukuni mai turaga se marama, se na vanua e kerekere tiko mai kina. Ia Turaga kemuni kila na yacana na turaga oqo se na marama oqo e bula vakavinaka sara tu ga, baleta ni kaya na iVola Tabu, veisorovaki tu na matamuni Turaga, ni yavala mada ga na qaqalo ni ligamuni, e waicala na vuravura oqo Turaga. Sa masulaka na noqu Kalou na kerekere. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na dolava na katuba ni cakacaka, kemuni na veivakarautaki, kemuni na veisotavi. Turaga, vinaka vakalevu ni dua na gauna ena qai tukuni yalotaka o koya e text tiko mai oqo Turaga, na ka levu, na ka mana kemuni na vakayacora. Vinaka vakalevu Turaga, keitou sa vakatusa, sa na rawa na cakacaka ena yaca i Jisu. Laveti, rokovi, dokai, vosa vinakataka ena yacamuni Jisu na iVakabula. Toso sara tiko na veiqaravi. Text a tarava me transfer na title ni qele vei neitou ta ka sa dede na kena sagai tiko. Kena ikarua, Kim e vuce tiko na yavana i matau ka davo tiko i vale ka sega tiko ni vuli. Kemuni na noqu Kalou, na mataka nikua keitou sa tacake vei kemuni vakayalo, ena yalo e duavata kei na yalo e vakamolimoli, ena neitou vakabauta Turaga, ni qaqa ni masu keitou na cavuta na mataka nikua, ena yaco ki na veivanua e lako mai kina na gagadre. Mataka nikua keitou masulaka tiko dua na bula, eratou saga tiko na transfer ni title ni vale vei nodratou ta, dredre tiko na kena yaco na transfer Turaga, ia na neitou masu ena mataka nikua na Luke 1:37. Ni ka sa dredre vua na tamata, sa rawarawa duadua ga vei kemuni na Kalou. Tamaqu, dua beka na katuba e tasogo tiko, se dua beka na ka e vakadredre tiko, au sa masu ena mataka nikua, kau kerei kemuni Turaga Jisu, ni na qai yalovinaka, ni na qai tatara kina na nona bula na manidia, se ko koya beka e qarava tiko na transfer ni title, ko ira beka era tiko na kena valenivolavola Tamaqu, me na transfer na title vua na turaga se marama, me na transfer na nodratou ta Tamaqu ena mataka nikua, me ratou na ciqoma, me ratou vakabauta Turaga, ni kemuni ga na Kalou ko ni cakacaka vuna siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na transfer ni title vei nodratou ta. Vinaka vakalevu na cakacaka mana ki na matavuvale oqo, na kena sa na volai rawa na yaca ni tamadratou vua na title ni vale, me ratou na kila kina ni kemuni sa bula na noqu Kalou. Mataka tale ga nikua Turaga, au masulaka tale vei kemuni e dua na bula, e dua e bula nei Kim e vuce tiko na yavana, Tamaqu au sa masulaka na vuce, o iko na vuce, davo tiko ga i vale, o iko na vuce tiko na yava i Kim ena siga nikua, au sa cudruvi iko, au cavuraki iko, na wakatu kece ni vuce e tu na yava i Kim ena siga nikua. Na vanua ga e tu kina na vuce, na lewe, na viciku, na sui, na vanua ga e tiko kina na mate, ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu. Au sa cudruva na mate ena yaca i Jisu. O iko na mate, lako tani ki na qara saka na botona. Qori na vanua dodonu mo tiko kina. Vinaka vakalevu Turaga ni sa na lako tani na mate. Vinaka vakalevu Tamaqu ni sa na lako tani na momosi, na vuce Tamaqu. Vinaka vakalevu Turaga Jisu ni sa na soli na bula. Sa na rawa na bula kei na vakacegu. Sa na lesu tani na tiko vinaka kei na marau vua na bula nei Kim. Ena mataka nikua ni kemuni sa veisotavi Turaga. Nodrau bula na text e rua Tamaqu. Au sa vakavinavinakataka vei kemuni ni sa yaco tu ga na nomuni lewa ki na neimami bula e vuravura oqo. Me vaka mai lomalagi. Masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni, emeni. Veikidavaki tale vakadua kevaka kemuni se qai sema mai. Vinaka vakalevu na nomuni solia tiko na nomuni gauna. Vinaka vakalevu na nomuni dau kauwaitaka mai na porokaramu oqo. Sa toso sara tiko na veiqaravi na mataka nikua, Talaqase Stevens. Na o Ben, mavoa tiko na gamu ni gusuna, e? Gamu ni gusuna e mavoa tiko. O Peni, e mavoa tiko na yavana. Rua na kisi ni mavoa, dua mavoa na yavana, dua mavoa na gusuna. Era me rau masulaki mada ga na rua na kisi. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, cabora na bula nei Ben vei kemuni ena siga vinaka nikua, na vuce ni gusuna ena siga vinaka nikua, mavoa beka tiko Tamaqu na siga vinaka nikua. Au sa masulaka na gusu ya Tamaqu na siga vinaka nikua. Au vakatabuya na nona bula vei kemuni ena siga levu vinaka nikua. Tamaqu na siga vei kemuni se bera vakadua ni bera vakadua dua na gauna. Tamaqu au sa masulaka ni kemuni na vuniwai ni vuniwai. Tamaqu se mani vakacava na mavoa ena siga vinaka kemuni na buluta. Ena siga vei kemuni Tamaqu na vakadretitaka na mataka vinaka nikua. Au sa masulaka Tamaqu mai na uluna qeteqete ni yavana. Ni qai ubia kina o koya na nomuni dra. Ena siga vinaka me qai tukuni yalotaka o koya. Me vakatusa o koya ni na bula tiko ga vua na Gone Turaga o Jisu. Ena mataka vinaka kaya na nomuni vosa na Joni 14:6. Ni kemuni na sala, vu ni dina kei na bula. Ena bula ga nei Ben ena mataka vinaka nikua. Au masulaka Tamaqu na vanua e text tiko mai kina. Ena siga vinaka nikua, o iko mavoa ni gusu, mamaca ena yaca i Jisu. Ena mataka vinaka nikua. Karua ni text Tamaqu au sa cabora vei kemuni, mavoa tiko na duruna Tamaqu na yavana, au sa vakatabuya ena siga vinaka nikua. Nona bula bula, tiko ga na bula nei Peni. Au vakatabuya na nona bula vei kemuni na siga vinaka nikua. Tamaqu, au sa masulaka na vakadreti, au masulaka na vuanikau, au masulaka Tamaqu na sivi veika kece, au vakatabuya i ligamuni, ko se bera vakadua Tamaqu ni lekaleka dua na gauna. Au masulaka Tamaqu na mavoa e rua. Tamaqu, ni vinaka vakalevu me keimami mavoa na mataka vinaka nikua, me keimami vulica neimami lesilesi. Tamaqu, sa tavutu, sa tao. Ke sa sega ni rawa mai valenibula, e rawa taudua ga vei kemuni. Ena mataka vinaka, e bula na marama tudrabalavu ni oti e 12 na yabaki. Sa mani vakacava na kena dede na mavoa sa tiko i gusudrau na siga vinaka nikua, ena yavadrau. Au sa masulaka ena yaca i Jisu me na mamaca na siga vinaka nikua. Au masulaka, vakatabuya na nodrau bula. Me rau na qai duri na yava ya, me vakatusa ni o Jisu ga na iwali leqa. Me qai Tamaqu na gusu ya me na qai mavo, me na qai vakatusa, me na qai tukunayalotaka na vinaka ni talei ni tamata e vakararavi kemuni. Tamaqu, na text e rua au sa caburata i lagi vei kemuni. Au sa vakatabuya na nodrau bula ena mataka vinaka vakalevu na so ni masu. Vakalesui vei kemuni na lagilagi, Jisu na iVakabula. Emeni. Na bula nei Manasa, sega tiko ni loki vinaka tiko na yavana e yasana imawi. Kena ikarua ga, Rupeni e Cunningham, sasaga ena loma ni vuvale. Jiova na neitou Kalou, sa masulaki na bula nei Manasa, sega ni loki vinaka tiko na yasana imawi, na yavana imawi. Tamaqu, kemuni na Kalou ni veikalou kece ga. Kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Turaga, tu na iVola Tabu, vanua e dau cava kina na kaukauwa vakatamata, kemuni e qai dau tekivu kina. Sa masulaka na yava i Manasa, na yasana imawi, sa vakarota na veiua, na veiciko, na sui, na lewe, e yavavala ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Sa vakaroti tiko na siga nikua, tusaqati na cakacaka ni butobuto. Vosa minimini, na vosa muri, na yalo ca, na yalo veve, yalo ni veiqati, na veiyalo cala kece ga. Turaga, au sa tagutuva, cavuraka, talaraka ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, me na vakila o Manasa na vanua e sema tiko mai kina, se na vanua e davo tiko kina, Turaga, ni na oti na qaqa ni masu oqo, ena vakila na bula. Turaga, baleta ni kaya na iVola Tabu na Joni 10:10, kemuni sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Turaga, na ikarua ni text au sa masulaka na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bula nei Rupeni mai Cunningham. Na sasaga i loma ni vale. Sega ni tukuni mai Turaga sasaga cava. Sasaga beka vakavuli, sasaga beka vakacakacaka, se sasaga beka ni veivakatorocaketaki. Au sa masu na noqu Kalou na bula nei Rupeni. Kemuni kila vinaka, kemuni raica Turaga, kemuni na Alifa kei na Omeka. Turaga, e kaya na iVola Tabu ni neimami bula e sega ni dua na ka e vunitaki rau, e luvai wale na ka kece ga i matamuni. Turaga, na bula, na vuvale nei Rupeni, kemuni kila vakavinaka. Na ka e lako curumi tiko na gauna sara ga oqo, kemuni kila Turaga. Au sa masu na noqu Kalou ni kemuni na takoso, kemuni na dolava na katuba, kemuni na vakayaco ka, kemuni na veivakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga ni na qai tukuni yalataka o Rupeni, cakacaka mana, na veika kemuni vakayacora ki na nona bula kei na nona matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni lumu, nomuni tiniara. Vinaka vakalevu Turaga ni na serauna tiko na nona bula. Masu ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Toso sara na veiqaravi, Talaqasi. Rau na luvequ o Vini kei Saula, me rau dau vakarorogo ka talairawarawa. Matai ni text. Kena ikarua, me nanumi na noqu vuvale. Sotava tiko na dredre. Masulaki rau. Turaga, vinaka vakalevu na bula nei Vini kei na bula nei Saula. Tamaqu, au sa cabora na nodrau bula vei kemuni na mataka nikua. Turaga, na nona bula o Vini, nomuni gone yalewa, Tamaqu, au sa masulaka na nona bula vei kemuni, au tusaqata na yalo ni talaidredre. O iko na yalo ni talaidredre, era tiko na bula nei Vini vata kei Saula ena mataka nikua, au sa cavuraka tani ena yaca i Jisu, lako tani na talaidredre, lako tani na sega ni vakarorogo. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni sa na kauta laivi na itovo ca, na yalo ni sega ni via vakarorogo, kei na yalo ni talaidredre ena loma ni matavuvale. Au sa masulaka na nodrau bula vei kemuni, na bula nei Vini kei na bula nei Saula, Turaga. Solia vei rau na yalo ni talairawarawa, na yalo ni mamakutu, na yalo ni dau cakacaka, na yalo ni dau veiqaravi. Tamaqu na noqu Kalou, ni na qai solia vei rau na nomuni lumu kei na nomuni tiniara mai lomalagi, me rau na nomuni tamata, me rau na qaravi kemuni vakayalodina. Ni na dina kina na nomuni vosa, na 2 ni Korinica wase 5 tikina 17. Na tamata sa tu vata kei Karisito sa qai buli vou. Sa yali na veika makawa, raica sa yaco me vou na ka kece ga. Vinaka vakalevu Tamaqu ni ko ni sa na kauta laivi na talaidredre ena loma ni vale. Ni ko ni sa na solia vei rau dua na bula vou. Me rau na sotavi kemuni, me rau na kila ni kemuni na Kalou ko ni na tara na mata ni nodrau, me rau na solia vei rau na bula vinaka kei na marau. Vinaka vakalevu Turaga na yalo ni mamakutu kei na yalo ni talairawarawa ena loma ni vuvale, na yalo ni vakarorogo vei rau ta kei na ena loma ni vuvale ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, na ikarua ga ni text ena mataka nikua, au sa masulaka vei kemuni na nodratou bula mai na bula, dua na lewe ni vuvale sotava tiko na dredre, Tamaqu, ena mataka nikua. Dua na vuvale sotava tiko na dredre, keitou sega ni kila na vuvale mai vei, se vanua cava ratou tiko kina, se ratou turaga se marama, Tamaqu, keitou kila ga ni dua na matavuvale e lako curuma tu na dredre ena siga nikua. Tamaqu, vei kemuni na noqu Kalou, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Sega ni dua na ka ena rawa ni tao, na katuba kemuni na dolava, na sega tale ni dua na tamata ena rawa ni sogota rawa. Ia na katuba levu, katuba kemuni na sogota, na noqu Kalou, ena sega ni dua na tamata e dolava rawa. Ena mataka nikua Turaga, na matavuvale oqo e vakasaqarai kemuni. E tukituki tu ki na nomuni katuba Turaga. Ena kena vakasaqarai na bula, ena kena vakasaqarai na tiko vinaka, ena kena vakasaqarai na galala Turaga ena mataka nikua. Father, I pray in the name of Jesus. And I declare and decree in the name of Jesus that your provision, Father God, to be given abundantly, to be given abundantly to this particular family. Thank you, Heavenly Father, for the open doors. Thank you, Heavenly Father, for the provision. Thank you, Heavenly Father, for the blessings. We receive that blessing on their behalf in the name of Jesus. We receive that provision on their behalf in the name of Jesus Christ. Thank you for the provision. Thank you for everything that you've given to this family. Vinaka vakalevu Turaga ni sa ciqomi na sau ni masu ki na matavuvale oqo na siga nikua. Me ratou na kune ka vinaka. Me ratou na kune kalougata kei na sautu kei na mana kei na saulagilagi mai lomalagi. Ni kemuni na Kalou sa na sotavi iratou na siga nikua. Oqo na masu Tamaqu sa cabora vei kemuni ena vakabauta ena yacamuni Jisu na neitou Turaga ka iVakabula. Amen. Amen. Vei keda ga na sema tiko mai, kevaka iko via qiri tiko mai vakadua tale, na landline me kemuni veitaratara mai kina, 3317199. Vakaviti na 3317199. Au a sa kaya oti tiko, vakaraitaka tiko, kevaka iko e dua na nau, se dua na turaga, se dua na marama, se dua beka na iko sema tiko mai na mataka nikua. Sega beka ni rawa ni o qiri mai, se sega ni rawa beka ni ko text mai, sega beka na credit. Kevaka e tautauvata na ulutaga e masulaki tiko, au na vakauqeti kemuni. Tara na nomu screen, se tara na nomu talevoni, vakabauta na mataka nikua ni Kalou koya veivakarautaki tiko na mataka nikua, na masu e cabo tiko na Mai TV office mai Turaki. Ena yaco ena liga ni Kalou na vanua iko davo tiko, na yaco ena liga ni Kalou na vanua iko sema tiko mai kina. Nomu itavi na vakabauta, neitou itavi na masu. Ni kaya tiko na iVola Tabu na Iperiu 11:6, koya sa vakasaqara na Kalou me vakabauta ni sa bula ko koya, dau vakasaqarai ira, a dau saumi ira, ira sa vakasaqarai koya vagumatua. Kevaka iko sema tiko mai na mataka, iko mo na ciqoma na ilumu, ciqoma na veivakabulai. Toso sara tiko na veiqaravi, Talaqasi, na mataka nikua. Susana mai Davuilevu, nanumi rau tiko na luvena yabaki 4 kei na yabaki 3, me rau maroroi mai vua na Kalou. Kena ikarua ga ni text, mosi ni ketequ na mawe ni sele makawa ka dredre niu dabe vakabalavu. Kerea me rau masulaki mada. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, au cabora na bula ni Susana mai Davuilevu. Tamaqu, na siga vinaka nikua, rau na luvena rau yabaki 4 tiko. Tamaqu, me ra maroroi na gone. Baleta na gone na isolisoli mai vei kemuni. Tamaqu, au sa masulaka Turaga, e dua yabaki 4, e dua yabaki 3. Mai Davuilevu, text tiko mai na mataka vinaka nikua. Tamaqu, au sa vakatabuya, Tamaqu, na vuvale qo, na veitinani qo ki vei kemuni na mataka vinaka nikua. Tamaqu, kemuni se bera vakadua ni biuti keimami vakaluveniyali e dua na gauna. Tamaqu, kemuni voleka vei na isulu keimami daramaka ena mataka vinaka nikua. Au sa masulaka, Tamaqu, na bula i Susana. Nodrau bula na isolisoli totoka ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, ni qai veimaroroi kei na dredre ni bula se na tauvimate, lala beka tiko na kovate. De dua, Tamaqu, sa biubiu beka o ta. Ia na mataka vinaka nikua, kemuni ko ni voleka vei keimami ena mataka vinaka nikua. Au sa vakatabuya nodratou bula mai Davuilevu na mataka vinaka nikua. Na bula nei Susana, rau na gone ena siga vinaka nikua, rau na isolisoli. E dua yabaki 4, dua yabaki 3. Au sa vakatabuya nodratou bula, nodratou gagadre kece vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, karua ni text, Tamaqu, na siga vinaka nikua. E text tiko mai na vanua cava mada ga e text tiko mai kina. Na mawe ni sele ena siga vinaka nikua. E dau dredre, Tamaqu, na siga vinaka nikua me dau duri balavu. E dau dede, Tamaqu, na siga ni dau dabe. Ena mataka vinaka nikua, au sa masulaka na veisele vakalomalagi me, Tamaqu, na siga vinaka nikua, me cakacaka mada na mataka vinaka nikua. Me vakila o koya na masu, Tamaqu, na siga vinaka nikua, ena platform qo, mo ni takoso, mo ni cakacaka mana ena siga levu vinaka nikua. Tamaqu, au sa vakatabuya, Tamaqu, nona bula. Ni qai ubia na nomuni dra, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Na rosi ni Saroni, na viavia ni buca, na vuniwai ni veivuniwai ena siga vinaka nikua. Kemuni na cakacaka mana, kemuni na Kalou veivakurabuitaki ena siga vinaka nikua. Sega tale e dua na yaca, Tamaqu, au sa masulaka kina nodratou bula. E kaya kina o Pita, o Joni, mai matanisoro mai lagilagi, Tamaqu, siliva kei na koula sa sega vei keirau. Ena yaca i Jisu o rau na bula kina na rua na text ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, sa receive-taka na sau ni masu ena siga vinaka, nodrau bula, ni qai ubia na nomuni dra. Na mawe ni sele, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Na vanua sa cava kina na vuku vakavuniwai, e qai dau takoso na Ravouvou mai Peceliema ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Tamaqu, ni o kemuni na vuniwai ni vuniwai. Tamaqu, nomuni dra na qai ubia na isele, na mawe ni sele, mataka vinaka nikua. Me rawa ni qaravi tale kina na itavi na liuliu ni vuvale ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sau ni masu e rua. Au sa masulaka yani vei kemuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Toso sara tiko na veiqaravi. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Emeni. Ni sa bula vinaka. Kevaka kemuni sa rogoci keitou tiko, nomuni kerekere ni veimasulaki. Emeni. Praise the Lord. Kemuni sa rogoci keitou tiko. Kevaka kemuni sa rogoci keitou tiko, nomuni kerekere ni veimasulaki. Hello. Ni bula vinaka. Kila sa vakanadaku beka na wekada ya, sa na toso sara tiko na veiqaravi. Bula nei Viliame, lewena tiko na British Army, me vakadeitaki na nona cakacaka. Jiova na noqu Kalou, sa masulaka na bula nei Viliame, lewena tiko na British Army. Kila i rebe beka gauna oqo beka Turaga, rere, e temporary tiko beka. Kauta donu mai na nona leqa Turaga vei kemuni, tiko beka mai valagi, mai Igiladi, se vei beka na vanua e tiko na veiyasai vuravura. Turaga ni kena iVola Tabu, kemuni na Kalou ni veiyasana kece ga. Sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. Turaga mai Igiladi, na masu e vakayacori tiko mai na Mai TV office mai Turaga. Turaga ni qai takoso, ni qai vakayaco ka, ni veivakarautaki, veisotavi, dolava na katuba. O ira Turaga era vakatulewa era nomuni. Kaya na iVola Tabu na Same 24:1, a nei Jiova o vuravura, veivanua, kei ira kece ga era sa tiko kina. Keitou vakabauta, Turaga, na mataka nikua, na nona bula, na nona kauta mai vei kemuni Turaga. Ena qai tukuni yalotaka, ni kemuni kaya tiko na iVola Tabu, Luke 1:37, kaya na agilosi vei Meri, Meri, na ka sa dredre vua na tamata, sa rawarawa vua na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni vakabauta, vinaka vakalevu na bula ni vakararavi. Keitou sa receive-taka Turaga, on his behalf, na nona cakacaka. Ni qai vakadeitaki koya, Turaga, me qai tukuni yalotaka. Dua na gauna, na ka lelevu, na ka vinaka kemuni vakayacora. Mo ni laveti, rokovi, vosa vinakataki, masu ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Emeni. Tou sa raica tiko na veiqaravi, na bula nei Petero mai Qamea, me nanumi tiko na nona vuvale vua na Kalou. Kemuni na noqu Kalou, na mataka nikua, nanumi na bula nei Petero tiko mai Qamea, nanumi tiko na mataka nikua Turaga na nona matavuvale. Keitou laveta na nona matavuvale vei kemuni na noqu Kalou na mataka nikua. Keitou sega ni kila se cava e lako curuma tu o Petero kei na nona vuvale. Keitou sega ni kila Turaga se draki ni bula cava ratou sotava tu na mataka nikua. Dua ga na ka keitou kila Turaga, dua ga na ka keitou vakabauta. Ni neitou qaqa ni masu keitou cavuta nikua i Turaga. Kemuni na Kalou, ko ni na qai tatara kina na nodratou bula vakamatavuvale. Kemuni na qai talai ira na nomuni agilosi me na lai veisotavi, veiqaravi, veivakacokotaki Turaga na nodratou vale na mataka nikua. Turaga, au sa cabora vei kemuni na nodratou matavuvale. Liuliu ni matavuvale o Petero, radini vale, ira beka na gone Turaga, iratou kece na lewe ni matavuvale. Keitou sega ni kila na dui yacadra Turaga. Ia keitou masu ena vakabauta Turaga. Dina ni keitou veiyawaki vakayago. Ena neitou qaqa ni masu ena mataka nikua, keitou vakabauta Turaga ni kemuni na Kalou ko ni na volekati iratou sara. Me dina kina na nomuni vosa, ni sa yawa na isulu keimami tokara, kemuni na Kalou ko ni sa voleka vei keimami. Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keimami. Jiova na neimami Kalou, na mataka nikua keitou masu ena vakabauta ni keitou kila ni kemuni sa na cakacaka mana ki na loma ni vale oqo. Kevaka e sega na kakana, Turaga, kemuni na tara dua na bula me na kauta na kakana. Kevaka e sega na ilavo, kemuni na tara dua na bula me na kauta na ilavo. You are Jehovah Jireh, God our provider. You are El Shaddai, God the supplier. You will provide, Heavenly Father, and you will supply to this family. In the powerful name of Jesus, let them know and believe that you, Heavenly Father, you will have control over this world. Thank you, Heavenly Father, today. Na nodratou bula, Tamaqu, au sa vakavinavinakataka. Vakavinavinakataka ni ka ratou na ciqoma na siga nikua. Me kila ko Petero ni kemuni Kalou bula. Kemuni sega ni moce se sosova ena dua na gauna. Sega ni lekaleka na ligamuni me kemuni ia na veivakabulai. Sega ni bibi na ligamuni me kemuni rogoca na veiqaqa ni masu. Turaga, au sa cabora na nodratou veimasu vuni, na nodratou veimasu lo, na veika eratou tagica vei kemuni. The desires of their heart, their wants and their needs. Father, I pray in the name of Jesus that you will be with them and you will cover them with your holy blood. This is our prayer. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Tou sa raica tiko na veiqaravi. Keirau sa veibiu tu vakaveiwatini. Rau sa lako na veitinani kei na noqu kisi ni veilewai. E rua toka na kisi, e rau sa lako na veitinani. Bera ya, tou tara mada na qiri qo, praise the Lord. Ni sa yadra vinaka. Emeni, ni bula vinaka. Kevaka kemuni sa rogoci keitou tiko, nomuni kerekere ni veimasulaki. Emeni. Ni bula vinaka. Vinaka. Mai Ratu, nomuni kerekere ni veimasulaki. Mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Alo, kemuni rogoci keitou tiko. Emeni, kemuni sa rogoci keitou tiko. Kerekere ni vosa toka mai vakalailai cake. Emeni. Alo. Isa Ratu, ni rogoci keitou tiko. Ni qai masulaki iratou tiko na matavuvale mai Nadi. Emeni. Koya ga ya? Matavuvale ga mai Nadi, dua tale na kerekere? Io. Io, dua tale tiko na kerekere se masulaki na matavuvale mai Nadi? Alo? Sega. Sa koya beka ga ya? Vinaka, ni dabe na vakabauta na mataka nikua, ni rawa ni takoso, cakacaka mana na Kalou. Kerea masulaki mada na qiri. Turaga na noqu Kalou, na mataka nikua keitou cabora vei kemuni na nodratou matavuvale mai Nadi. Keitou sega ni kila, Turaga, na matavuvale cava. Ia kemuni na Kalou, kemuni tara dua na bula me cavuta mai vei kemuni, Turaga, na nona gagadre me masulaki se nanumi na matavuvale mai Nadi. Tamaqu, na mataka nikua keitou cabora vei kemuni na matavuvale mai Nadi. Se vanua cava i Nadi eratou tiko kina, se matavuvale cava, Turaga, mai na koro cava, yavusa cava, yasana cava, ia keitou vakabauta ga, Turaga, na siga nikua ni neitou qaqa ni masu, kemuni na Kalou, ko ni na cakacaka. Ko ni na yavavala, Turaga, na ligamuni matau sa dau dina. Na yavala na qaqa ligamuni kina loma ni vale oqo, Turaga. Ena sotavi na matavuvale oqo, me sotavi na nodratou bula, Turaga. Se draki ni bula cava eratou lako curuma, se so beka na tauvimate tiko loma ni vale, au sa cavuraka nikua ena yaca i Jisu. Tiko beka na leqa vakailavo, Turaga, au sa masulaka na nomuni veisotavi ena loma ni vale oqo. Tu beka na gagadre, Turaga, na ka eratou vinakata, na ka eratou gadreva me na vakacokotaki iratou vale. Tamaqu na noqu Kalou, Jiova na Kalou ni lewe vuqa, kemuni na Kalou ko ni sa taukena na ka kece ga. A siliva kei na koula sa nomuni. Na iyau kece ni vuravura oqo, Turaga, tu ga na qeteqete ligamuni. Ia oqo dua na matavuvale, Turaga, gagadre tu yani kina nomuni tikotiko tabu mai lomalagi. Au sa masu ena vakabauta ni na qai sotava na matavuvale oqo. Ratou na bula na gone, na nodra bula, ratou bula beka na qase, Turaga. Se vakacava na tatavukivuki ni matanicagi e sotava na vale oqo. Au sa masu na noqu Kalou, ena noqu vakabauta ni kemuni na Kalou ko ni sotavi ira na Isireli era lako tu na 40 na yabaki. Ena siga kei na bogi ra vakani, ra vagunuvi. Kemuni na sotava tale ga kina na matavuvale oqo. Vinaka vakalevu na matavuvale oqo, Turaga. Keitou sa ciqoma na bula vinaka ena vukudratou ena yacamuni Jisu. Keitou sa ciqoma na open doors, na veisotavi kina nodratou matavuvale ena vukudratou ena yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu, Turaga, na veisereki kei na veivagalalataki ni matavuvale oqo. Masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Amen. Amen. Praise the Lord. Ni sa yadra vinaka. Ni sa bula vinaka, kevaka kemuni sa rogoci keitou tiko, nomuni kerekere ni veimasulaki. Ni kakua ni vakarorogo tiko se ni sarava ka tiko na TV, ni keitou sa rogoci kemuni tiko, ni vosa mai. Emeni. Kemuni sa rogoci keitou tiko? Io, mai Ratu, nomuni kerekere ni veimasulaki. Alo? Mai, nomuni kerekere ni veimasulaki. Dua na ka me masulaki, Ratu? Masulaki. Io. Vereimi Tasova, Loloma. Vereimi? Masulaki nomuni bula? Alo? Masulaki, tauvimate tiko, ceguoca tiko. Mate, tauvimate na ceguoca. Dua tale ka. Vereimi na yacamuni, dua tale ka, Ratu? Io, kerekere. Ko ga ya? Tauvimate tiko, ceguoca tiko. Ceguoca. Kei ni dabe na vakabauta na mataka nikua, ni sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou oqo. Liga ni Kalou rawa ni yacovi kemuni yani. Mate ni ceguoca, na mate kece ga e rawata na Kalou vinaka oqo. Ni dabe na vakabauta na mataka nikua. Talatala. Amen. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami sa cabora sara ga na qiri sa lako mai na mataka vinaka nikua. Bula nei Vereimi ena siga vinaka nikua. Vereimi na vanua vakarorogo tu mai kina. Au sa masulaka na ceguoca me vagalala tani ena yaca i Jisu ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, na siga vinaka keitou vakabauti kemuni, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Baleta o kemuni na Kalou cakacaka mana ki na nona bula na mataka vinaka nikua. Tamaqu, kaya na nomuni vosa na Tamaqu na siga vinaka, Jeremaia 33:3. Ni keimami tagi yani vei kemuni, ko ni qai rogo mai vei keimami, ka vakatakila vei keimami na ka dredre, na ka lelevu keimami sega ni kila. Ena mataka vinaka nikua, kemuni na qai cakacaka mana, Tamaqu, na siga na nona bula. Au sa, Tamaqu, sa masulaka mai na uluna, qeteqete ni yavana. Ena siga vinaka nikua au sa masulaka, Tamaqu, na siga vinaka na nona bula ki vei kemuni. Ena siga vinaka cegu leka, ena siga vinaka nikua cegu oca, vagalala tani ena yaca i Jisu. Ena mataka vinaka nikua, se mani vakacava na kena balavu, ena siga se mani vakacava na kena dede. Io, Tamaqu, na siga vinaka nikua, o kemuni na cakacaka mana. Baleta e dua e vakabauti kemuni. Baleta ko ira na vakabauti kemuni na sega vakadua ni vakamaduataki. O ko ira na vakabauta na yaca i Jisu era na bula. Baleta edaidai na siga ni vinakati, edaidai na siga ni bula. Ena mataka vinaka nikua, Tamaqu, au sa cabora na qiri mai vei kemuni na siga vinaka nikua. Nona vuvale na siga vinaka nikua. Au sa vakatabuya na nodratou bula. Se mani vakacava na davodavo vanua e davo tu kina. Ena mataka vinaka nikua, ena bula na we ni kemuni kuita. Ena mataka vinaka nikua, vinaka vakalevu na sau ni masu, vinaka vakalevu na bula nei Vereimi. Ena vinaka vakalevu na vuvale, ena bula ni vakabauti kemuni. Ena siga vinaka nikua, vinaka vakalevu Turaga na sau ni masu. Jisu na iVakabula. Amen. Bula ni na text, keirau sa veibiu tu vakaveiwatini, rau sa lako na veitinani. Mataia, kei na noqu kisi ni veilewai e rua, rau rogoci tiko ena vula veitaravi mai qo. Jiova na neitou Kalou, sa masulaka na matavuvale Turaga. E dua na turaga e text tiko mai Turaga, rau sa biubiu na nona veitinani, rau sa veibiu tu. Sega ni o koya wale ga Turaga, qai tu tale e rua na nona kisi ni veilewai. O Turaga, e sa kauta donu mai na turaga oqo na nona leqa. Kauta mai vei kemuni na noqu Kalou. Kaya tiko ga na Jeremaia 33:3, dou tagi mai vei au, na qai rogoci kemudou. Au na vakatakila vei kemudou na veika vuni, veika lelevu dou sega tu ni kila. Turaga, keitou tagicaka nona bula na turaga oqo, nona matavuvale, vanua sa tiko kina o na, vanua rau sa tiko kina na gone. Sa masu na noqu Kalou ni kemuni na semata lesu tale, Turaga, ni na tara na mata ni yalo yani. Kaya tiko na ikarua ni kedra ivola na Tui, e yalo ni qase, na yalo ni gone e nomuni, Turaga. Kemuni rawa ni vagolea na imawi, kemuni rawa ni vagolea na imatau. Sa masulaka na nodrau bula na veitinani. Turaga, ni qai tatara me vaka na bula ni nona vakabauta na turaga oqo. Kauta donu mai vei kemuni, Turaga. Sa masu na noqu Kalou. Kevaka sa kaya vuravura, era sa kaya na kena dau ni sa sega ni rawa, Turaga, keitou via kaya vua na turaga oqo ni kaya tiko ga na iVola Tabu na Luke 1:37, sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. Turaga, na ikarua ni kerekere ka baleta tiko na nona kisi ni veilewai e rua. Au sa masu na noqu Kalou na mataka nikua. Vanua cava ena veilewai kina, se kisi vakacava, Turaga, kemuni kila. O ira na dabe na turaga ni lewa, o ira na staff, o ira na kena assess-taka na kisi qo, na dau ni veibeitaki, Turaga, o ira na kena loya. Au sa masu na noqu Kalou ni ira kece qo e tu ga ena qeteqete ni ligamuni na nodra bula, tu tale ga e qeteqete ni ligamuni na yalodra. Au sa masu na noqu Kalou na mataka nikua ni kemuni na takoso, kemuni na vakayaco ka, kemuni na veivakarautaki. Turaga, kemuni na cakava kina e dua na ka. Na turaga oqo me na qai tukuni yalotaka, Turaga, na veika lelevu, veika vinaka kemuni cakava. Vinaka vakalevu, Turaga, keitou sa ciqoma na isau ni masu. Sa na veilesuvi na matavuvale. Turaga, na kisi ni veilewai, you will rule in his favor, Father God. We pray in the mighty name of Jesus, Father God, that you will see him through. Vinaka vakalevu na mataka nikua. Keimami masu ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina, dauloloma e duabau ga. Emeni, emeni. E, tawaqasi. Joeli e nunu tiko na ligana imawi kei na serequ imawi e mosi tale tiko ga. Curu tiko ina CWM. Turaga, na mataka nikua sa cabora vei kemuni na bula nei Joeli. E nunu tiko na ligana mawi, na serena tale ga, Turaga, e mosi tiko, e curu tiko na gauna oqo ena CWM. Tamaqu, kemuni na Kalou dau veivakabulai. Kemuni na nodra vuniwai na vuniwai. You are Jehovah Rapha, God our healer. Father, I pray in the name of Jesus that you will send your healing angels, Father God, to the CWM hospital. Turaga, na davodavo ni tauvimate e davo tu kina o Joeli ena mataka nikua. O ira na nomuni agilosi dau veivakabulai, ko ni dau talai ira, Turaga. Na vanua kemuni cakacaka mana kina, na noqu Kalou. Mataka nikua keitou sa kerei kemuni, keitou tagici kemuni, na noqu Kalou, ni talai ira na nomuni agilosi ni veivakabulai me takoso ki na bula nei Joeli e davo toka ena CWM na mataka nikua. Nunu voli na ligana, Tamaqu. Mosi voli na serena. Ia kemuni na Kalou, na vanua ga kemuni lako kina, ena yacamuni Jisu na yaca ni bula. Na vanua e cavuti kina na yacamuni Jisu, e rai na mataboko. Ni cavuti na yacamuni Jisu, e tu cake na wamalai. Turaga, ni cavuti na yacamuni Jisu, e yaco na bula vua na dua na lokiloki. Ia na mataka nikua, Turaga, au sa masu ena sega tale ni dua na yaca, ena kaukauwa ga ni yacamuni Jisu. Au sa masulaka na bula nei Joeli me na yaco vua na bula na mataka nikua. Marika 11:24. Na ka kecekece ga dou kerea ena masu ka vakabauta ni dou sa ciqoma, ena soli me nomudou. Turaga, na mataka nikua keitou ciqoma na bula vinaka ena bula nei Joeli na mataka nikua. Keitou tu saqata na mosi ni serena. Keitou tu saqata na nunu ni ligana. Keitou tu saqata na cakacaka ni tauvimate. Keitou sa sereka vei koya na bula vinaka na mataka nikua. We release good life into his life. We release healing in the name of Jesus into his life. Thank you, Heavenly Father, for the instant healing in Joel's life. Thank you, Father God, for the resuscitation of his life. Na viciko, na masela, na lewe, na sui, na nave, the capillaries, Heavenly Father, and the veins and the nerves. Heavenly Father, I pray in the name of Jesus. Kemuni na curuma na veivanua kecekece oqo. Me na lako tani na nunu ni liga, Turaga. Me na oti na mosi ni serena. Me na yaco vei koya na bula vinaka. Ka ko ni na solia vei koya na nona lesilesi. Me na tu cake ena dua na siga ka vunautaka na nomuni veivakabulai kei na nomuni veisereki ena nona bula na mataka nikua. Vinaka vakalevu na galala, vinaka vakalevu na sereki. Keitou sereka na mataka nikua na bula nei Joeli me lako na galala. Ena kaukauwa ga ni yacamuni Jisu na neitou Turaga ka iVakabula. Mai na LTA, na luvena o Daiane e milamila tiko na ligana, kei na karua o Aisea, na luvena lailai e veve tiko na yavana. Kere me rau masu e tu na LTA, o Daiane na luvena e milamila tiko na yagona, o Aisea na luvena e veve tiko na yavana, me rau masulaki mada. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, cabora Tamaqu na nomuni tamata o Tui, Tamaqu ni siga vinaka nikua. Text tiko mai Tamaqu, cakacaka tiko na LTA, Tamaqu na mataka vinaka nikua. Au sa masulaka Tamaqu o rau na luvena ena siga vinaka nikua, Diane, Tamaqu na siga vinaka nikua. Mate ni milamila Tamaqu na siga vinaka nikua. Au sa masulaka na bula Tamaqu se vei kemuni Tamaqu na siga vinaka nikua. Ni qai ubia na nona dra na yagomuni Tamaqu na siga vinaka nikua. Yago i Diane Tamaqu na nomuni dra, na dra ni qaqa, dra ni bula. Ena mataka vinaka nikua. Au sa cudruva, tadrutuva Tamaqu na siga vinaka nikua. Milamila ni yago Tamaqu na siga vinaka nikua. Sega sega beka na Tamaqu na moce vinaka na veibogi ena bula nei Diana, au sa vakatabuya ki vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena siga vinaka nikua. Mani vakacava na dredre ratou lako curuma na siga vinaka nikua. Au sa masulaka Tamaqu na bula nei Diana vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Masulaka tale na bula ni cauravou lailai ena siga vinaka nikua, na bula nei Tui. Turaga, siga vinaka nikua, bula nei Aisea ena siga vinaka nikua, na dredre lako curuma, na tauvimate ena siga vinaka nikua. Turaga, na yavana Tamaqu au sa vakatabuya. Tamaqu, mai na ulu na qeteqete ni yavana. Tamaqu, ena wai ni kemuni kuita. Tamaqu, na siga kemuni sa vakabulai kina ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, au sa cabora Tamaqu na siga vinaka ni nodratou bula na veitamani. O ratou text tiko mai na mataka vinaka nikua. Tamaqu, na dredre cava ratou lako curuma. Tamaqu, na siga vinaka nikua. Tauvimate beka loma ni vale na siga vinaka nikua. So na spirit beka sega ni vakalou. Tamaqu, so na cagi e ca. Au sa masulaka Tamaqu na siga vinaka nikua. Nomuni agilosi Tamaqu na siga vinaka nikua. Qai dau duri tu na kedratou maliwa ena siga levu vinaka nikua. Tamaqu, au sa masulaka na text ki vei kemuni ena siga vinaka nikua. De dua Tamaqu sa sega ni rawa mai valenibula. De dua sa sega ni rawa mai na wai vaviti. De dua sa sega ni rawa mai na kemesi. Ia e rawarawa taudua ga vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Kaya o Paula, au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito, ko sa vakaukauwataki au ena mataka vinaka nikua. Ena bula o Tui, ena bula o Diana ena mataka vinaka nikua. Milamila ni yago, cagi ca, vagalala tani ena siga yaca i Jisu. Ena mataka, bula nei Aisea ena siga vinaka nikua, mosi ni yava ena siga vinaka nikua, vagalala tani ena yaca i Jisu. Ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu na so ni masu. Au sa cabora ni lagi Tamaqu na siga vinaka nikua na text qo. Rokovi, dokai, Jisu na iVakabula. Talatala qase, na kila na kemudrau ni talatala qase na mataka nikua, e so na sega ni yaco rawa mai nona text. Kila, so e sega nona credit, so e tu na gagadre, so e sega nona talevoni dabe e rawa ni qiri mai kina. Au na sureta tiko na bula ni Tala Sakiti me dua na masu nikua, me masulaki kece o ira kece era tauvimate. Kila, era sega rawa ni yaco mai nodra text. Dua mada ga na masu me masulaki kece sara ira kece era tauvimate era sema tiko mai na mataka nikua. Vei keda na veiwekani eda sema tiko mai na mataka nikua. Sega beka ni rawa nomu qiri, sega beka ni wiliki nomu text. Dua na masu sa vakarau masu kina qo na dua na italatala. Ena masulaki kemuni sara ga na sema tiko mai vakatabakidua. Sega sara tiko ga ni yaco rawa mai. Dabe na vakabauta na mataka nikua. Ni Kalou e rawa ni yaco yani na vanua iko sema tiko mai kina. Kaya tiko na Iperiu 11:6. Sa sega na vakabauta, sa dredre ni da vinakati. Sega ni na vakabulai iko na neitou qaqa ni masu. Ena vakabulai iko na nomu vakabauta. Vakabauta na Kalou ni bula, takoso na mataka nikua, ena rawa ni cakacaka mana. Sureta tiko na bula, Tala Qase. Kemuni na noqu Kalou, na mataka nikua au sa masu vei kemuni kei na nomuni tikotiko tabu mai lomalagi. Au sa cabora na nodra bula kece o ira na lewe i Viti. Turaga, era bikaci tu ena vesu ni mate. Au sega ni kila se mate cava. Turaga, se mate ni kuli, se mate ni lewe, se mate ni sui, se mate dua tani ga na mataqali mate cava e tauvi ira na noqu Kalou. Mataka nikua Turaga, au sa cabora na qaqa ni masu oqo. Kau kerea na nomuni veivakabulai kei na nodra veibula vakayadudua. Na veiyasana 14 era dui tu kina. Na vei 195 na veitikina. Kei na 1193 na veikorokoro. Tamaqu na noqu Kalou, na mataka nikua au sa masu ena noqu vakabauta ni kemuni na Kalou ko ni na takoso ki na dua na bula e vakabauta na mataka nikua ni na rawa ni vakabulai. Tamaqu, vinaka vakalevu na mataka nikua. Na qaqa ni noqu masu ena lai bula kina e dua, Turaga. Na qaqa ni masu au cavuta na mataka nikua, niu masuti kemuni na noqu vakabauta ni kemuni na cakacaka ki na dua na bula, dua na loma ni vale, se dua e toka mai valenibula, se dua ena vanua cava ga e tiko kina, Turaga. Na mate au sa tu saqata. Na veimataqali mate kece ga au sa tu saqata ena yacamuni Jisu. O iko na mate, rogoca na siga nikua ena yaca i Jisu. Au sa vakaroti iko, lako ki na qara sega na botokona. All the sicknesses in the world today, wherever you are right now in Fiji, to whichever vessel you are burdening right now, I pray in the name of Jesus. Whether you are Fijian, whether you are iTaukei, or whatever ethnic group that you belong to, Heavenly Father, I pray with my belief and my faith in you that you will use this medium, that use this platform to give your instant healing to each and every soul that is tuning in this morning. Let them touch the screen, Heavenly Father. Touch the screen with their faith, so that the Hebrews 11 verse 6 will apply to them, that whoever believes in God must come to him in faith, Heavenly Father, and you will always reward those that seek you diligently. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua. Ni ko ni sa na veivakabulai na vanua ga e dabe toka mai kina o koya e tauvimate, se dua beka e paralase, se dua e tauvi koya na mate cava ga, mate ni suka, se mate ni lewe, se mate ni sui. Tamaqu na noqu Kalou, me yaco na veivakabulai. Instant healing we ask in the name of Jesus, and instant healing we receive in the name of Jesus. Thank you, Heavenly Father, for the healing to every soul that is being prayed upon this morning, to every life tuning in this morning. Let them touch the screen with their faith, Heavenly Father, just like the woman with internal bleeding. She came and touched your clothes. From that cloth, Father, Heavenly Father, she received instant healing. Tamaqu, na siga tale ga nikua, au sa masulaka na veibula kece ga. O ira kece tauvi ira tiko na mate lalai, se mate lelevu, se mataqali mate cava ga, noqu Kalou. Au sa masu na mataka nikua na veivakabulai, me kila ko Viti ni kemuni na Kalou, na Kalou ni veivakabulai. Vinaka vakalevu na mataka nikua na veivakabulai. Keitou ciqoma ena yacamuni Jisu, neitou Turaga ka iVakabula. Amen. Me vaka ni sa mai toboki keda ko so gauna na mataka ni siga edaidai. Taumada na vakavinavinaka vei rau na italatala qase. Vakavinavinakataki na bula ni talatala qase Stephen. Vinaka vakalevu na bula ni talatala qase Sakiti na mataka nikua. Keitou mai veiqaravi tiko. Biu vakatikitiki na veiosooso kece ga me ra mai veiqaravi na mataka. Karua ni vakavinavinaka na veiliutaki, na ulu ni veiliutaki na Mai TV, Director Stanley Simpson, vaka kina na CEO, Mrs Rachel Vulaono. Sega ni guilecavi na qase levu ni soqosoqo lotu vakavoui, Wesele vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono. Rawa ni biu na tavatava oqo me da mai veinanumi kina ena masu. Sega ni guilecavi tale ga na mataka nikua nomuni bula taucoko sara na sema tiko mai na mataka nikua. Vinaka vakalevu na dau sema mai, vinaka vakalevu na dau kauwai mai. Qai nanuma ga, kevaka sa saumi na nomu masu, kevaka sa veilesuvi na matavuvale, sa bula na tauvimate, qai vakauta mai na nomu text, na nomu tukuni yalo se na nomu qiri, baleta na nomu tukuni yalo ena veivuke kei na dua na bula e sema mai, me kila o koya ni bula tiko dua na Kalou dau cakacaka mana. Vuqa sara text mai, sa veilesuvi na matavuvale. Vuqa sara text mai, sa cakacaka mana na Kalou. Io, keitou veisureti na mataka nikua. Kevaka iko e dua iko sema tiko mai na mataka nikua, sureta nomu bula, qai text mai, qiriqiri mai, vakavinavinakataka me rawa ni vakadewataki na nomuni vakavinavinaka ki Viti, ki vuravura, me ra kila ni bula tiko dua na Kalou dau cakacaka mana. Me yacova na siga ni mataka. Ni kalougata, ni qaqa tiko ena mataka ni siga edaidai. Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.